Salut la team, c'est Mathilde d'Athlète Running Club. Comme promis, on vous dévoile aujourd'hui les produits de la box d'octobre. C'est parti! Et on commence avec le produit phare de cette box d'octobre, les manchettes fabriquées en France, le Colibri Frenchy. C'est l'accessoire par excellence pour jongler entre les saisons. Elles sont à la fois légères, performantes et aussi super confortables. Et puis petit plus, les manchettes le Colibri Frenchy, elles ont été dessinées et pensées juste à côté de chez nous, au cœur des volcans d'Auvergne et confectionnées en France. Ensuite, une chouette nouveauté avec l'eau de coco originale de Vita Coco. Vous allez voir, cette eau de coco, elle est délicieuse et puis elle est aussi riche en nutriments et minéraux. En fait, elle est idéale à boire après l'effort ou même pendant votre journée. Sans sucre, sans matière grasse à ajouter, et ça, on apprécie. Et vous allez même retrouver pour plein de gourmandises dans notre livret une recette pour l'utiliser comme base pour vos smoothies. On adore. On a aussi glissé un indispensable pour une bonne récupération, le gel cryo de chez Velleda qui fait son entrée dans la box. À base d'ingrédients 100% naturels, il a été élaboré avec de l'arnica et vous procure un effet froid immédiat et vraiment durable. Appliquez une noisette de gel, massez-vous après votre run pour apaiser vos muscles et vos tensions. Récupération garantie. On continue cet unboxing avec un petit nouveau, le stylo apaisant de 5 sur 5. Il soulagera toutes vos démangeaisons après ou pendant vos runs, plantes urticantes, piqûres d'insectes, on a tous connu ça au moins une fois. Et grâce à sa composition d'origine naturelle, aux plantes alpines et à sa technologie filmogène, il vous apaisera immédiatement. Et enfin, le dernier produit de cette box Athlète Running Club d'octobre, la boisson d'effort Hydraminov de chez Effinov. Vous le savez, une bonne hydratation, c'est indispensable quand on court. Alors vous retrouvez dans ce stick des glucides, des électrolytes, des BCAA et des antioxydants pour répondre à tous vos besoins. Et voilà, on arrive à la fin de cet unboxing. On espère que les produits qu'on a sélectionnés vous plaisent autant qu'à nous. Venez nous dire ce que vous en pensez en commentaire et puis on vous donne rendez-vous très vite pour vous faire tenter de gagner la box. À bientôt!